Алран кайми аки-сухи, чӑвашсен авалхи юрри татах та янӑрарӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Ҫавӑн пекех Тихвин ярмӑркки те ҫынсене пухрӗ. Аваллӑхпа паллаштаракан спорт вӑййисемпе пуян уява эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Вӗртсе хӑпартнӑ батутсем аякранах курӑнаҫҫӗ. Халӑха тӗрлӗ таварпа тивӗҫтерекен палаткӑсем нумаййи те ярмӑркка пулнине палӑртать. Таврана янратакан шӑхлич сасси уява пуянлатать ҫеҫ. Виҫӗ ӗмӗр ӗнтӗ ҫапла. Хусанти, Чулхулари, Чӗмпӗрти, нумай пысӑк хулари ҫитменне Китайри тӗрлӗ гильди купсисене, ҫынсене 17-18-мӗш ӗмӗрсенчех Тихвӑн ярмӑркки илӗртнӗ. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хальхинче те Ҫӗрпӗве Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, тӗрлӗ регионтан ҫынсем пухӑнчӗҫ. Ярмарка ӗнтӗ вӑл вырӑссем каланӑ пек на людей посмотреть и себя показать тет. Кунта тем те курма пулать, тем те туянма та пулать. Тӗрлӗрен мероприятисем пулаҫҫӗ, концертсене те килӗшекен коллектива та курса савӑнатӑн. Чӑваш халӑх хуҫалӑхӗ лапамран пӑрӑнса иртме ҫук. Ҫӑкӑр-тӑварпа, кӑпӑклӑ сӑрапа ҫапла кӗтсе илеҫҫӗ хаклӑ хӑнасене. Чӑвашсен тӗрлӗ йӑла-йӗрке. Вӑрманкасри пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш туйӗн пӗр сыпӑкӗпе хӗр йӗррипе паллаштарчӗ. Паллах, район ӗҫпе юрӑ уявӗ те ҫак кун иртет. Ҫураки вӑхӑтӗнче палӑрнисем, сумлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чи лайӑх механизатор, акари чи лайӑх водитель, чи лайӑх сӗт сӑвакан. Ҫулсерен вӗсене те акапа суха туйӗнче палӑртаҫҫӗ. Хальхинче чемпион хӑйӑвне тата сертификата Александр Григорьев, Владислав Яковлев, Светлана Капитонова тивӗҫрӗҫ. Акатуй спорт тата культура мероприятийӗсемпе те пуян пулчӗ. Культурӑн ҫул юппийӗ регионсен йышӗнчи фестиваль сакӑр тӑрӑхри тата Чӑваш Енри 19 пултарулӑх ушкӑнне пӗрлештерчӗ. Ҫак уявра куратпӑр ӗнтӗ пирӗн патне самаях нумай ытти регионсенчен те хӑнасем самаях килнӗ. Ҫакӑн пек пухӑнни ӗнтӗ вӑл, каларӑмӑр ӗнтӗ, унчченех хамӑр йӑласене пӑхӑнса пынине пӗлтерет. Мӗншӗн тесессӗн 150 ҫул ытла каялла ҫак ярмӑрккӑна пуҫарса янӑ чухне унчченхи купецсем, паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта Цивиль юханшывӗ тӑрӑх килсе тавар хатӗрлесе Ҫынсене тӗрлӗ таварпа тивӗҫтерме ҫак ярмӑрккӑна хывса хӑварнӑ пулнӑ. Эпир ӗнтӗ паян пӑртак урӑхрарах тӗллевсемпе пухӑнатпӑр, анчах та ҫак йӑли ҫак питӗ илӗртет. Илӗртет ӗнтӗ вӑл пӗринчен хамӑрта хамӑр ҫакӑнта пурӑнакансене те, унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫакӑн пек киленӳллӗ мероприяти, ҫакӑн пек киленӳллӗ уяв Ытти регионсенчен килекенсене те питӗ интереслӗ, питӗ илӗртекен япала. Ҫавӑнпа та, юлташсем, ӗнтӗ пирӗн хамӑр пуянлӑха туйса, ӑна аталантарса малалла утмалла пултӑр. Халӑх ал ӑсти пултарулӑх тупӑшӑвне кӑҫал 37 ӑста хутшӑнчӗ. Киров, Чулхула облаҫӗсенчен, Мари Элтан, республикӑри районсенчен килнисем 20 номинацире хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Алексей Иванов, Николай Скворцов.